Tus no tus ua hav tshaj plaws tus quaj yog npias rau peb haus. Ob las na, las no las thib ob. Kuv nyob Xav kuv yog laib tav no tab sis kuv tsis tau mas cov laus hais plaub co pam, pam twb mas ob zaug ntawm tsev kiag os. Ob zaug lawv tuaj hais ntawm tsev kiag pam twb ob zaug. Kuv tsev twb hais tias hais ob pab no tsis yaum ces lwm npaj ces rov qab ntsib lawm ces mus koob nyob ces cab mus lawm. No yog hu ib zaug nkauj rau kuv, cia nws seb nws ua txoj zoo li cas.